hangoluas siap hari bukan hanya untuk makan dan minum. Alai hangoluas siap hari dongan na burju, dongan na setia, dongan na memperhatikan kehidupan, dongan na boy pabuaon nepiniba, na olo manangiakon, na olo mangurupi, dang menyakiti, dang merendahkan, dang menghina, alai menghargai sesama. Leong ma hangoluas siap hari labatan ni tidak hanya makan, tidak hanya makanan, minuman, alai dongan na burju, donga sahuta, donga saulaon, apalagi donga saripe. Nama siatusan didodo roha, diadu roha, dia tusi. Ido surung ni halak batak, nang so didok ya tusi. Hala didodo. Si pata dang masyatusa di hata, alai masyatusa di roha. Ima molo jonok odorana ni dok ni. Ala balga holong ni roha gabe di hukubi, holong ni roha ido hurak kurang otik diaju. Hurak kurang otik dang pitor sitik. Hurak kurang otik di palabas roha. Dang mago ia nakon nasai tinang yakon. Jadi pola risau hita nang pe di Jakarta buamai molo mula ki malas lodungo, malas mangan, marasai mai nang pola pikiri. Tang yakko tutuhani dia mampu mengatur diri sendiri. Aidang mago ia nakon nasai ni tang yakon sebut namanya. Tuhan akan menggetarkan jiwanya untuk berperilaku yang baik.